sa Legazpi City. Asin pinanginutan mismo ini ni Police Brigadier General Rogelio Z. Raimundo Jr., ang Deputy Regional Director for Administration. Konsain, sa nasabi ng seremonya kasudma, ang sanribong mga police personnel ay napadarado man sa Manila para sa nasabi ng peace rally. Iyo ang tinawanan sa indang final operational briefings mga pagirumdong may kinaraman sa disiplina asin na iba pa sa indang magiging misyon para i-maintain ang seguridad sa nasabi ng lugar. Ang deployment ka na mga pulis na ini, halis sa Police Regional Office 5, iyo ang pagpapahiling ka na sa indang commitment para masiguro ang public safety asin mamantenir ang pasi order sa mangyayari ng mahiwasan na event tuman sa Manila kan mga tulad nga itong miyembros kan Iglesia ni Cristo. Pinagpagirumdom ang mga personahes na ini kan tandang mga protocol asin dapat ipahiling magyaray ang professionalismo asin i-practice ang maximum tolerance sa paghampang ninda sa mga pakondosir kan nasabi ng pagtiripon. Nagbiyahe na dito Henry, magpuon kasudma ining nasa sanribong police personnel digdi hali sa Bicol Region, Pasiri Henry sa Manila para sa mangyayaring mahiwasan na aktibidad. Magpuon sa Nobyembre 16, sundo Nobyembre 18, 2025. Gipirang alo tabian Diyos ang peace rally? November 16 hanggang November 18. Grabe, tulong aldaw? 3 days. Imagine pati so PNP, patrol, mga PNP Bicol, nagpadaki augmentation naman sa Metro Manila. Grabe. Ngay po. Oo. Pag-expect dito Henry ang dakol na mga na mga tao, mga tao na masarabay. Diyan dito Henry sa nasabi ng pinag-anonsyar na mangyayaring peace rally. Iyo. Sa ini kuan sa ini nagsarakay ta. Doon maabot ini ng mga pulis ta sabi ang barita ko naglakaw da, nagmarcha lang. So nagmarcha nagmarcha may mga naka full battle gear habang nagmamarcha pasiring sa Manila. Doon maabot. Naputol. Joshua? Naputol. Hello? Ay, tapos. Joshua? Ay, nawala. Okay. Hello? Ayan, sandali lang. Hello, Joshua? Expected ni Henry mag-abot. Posible mo niya na aldaw ta. Kaso ba hindi Henry nagturiyahe, land travel. Nagsarakay man pala. Okay, sige. Yan sabi, Aditi. Dagdag niya itong istorya, alinig sa lawas. George Tobino, PCGD. Alas 5:44. 5:44, mga tugang din morning. Dili po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Aramon ta daw ang paningit sa Morning Hirit. Kasabay po mga tugang si Karen. Kasabay po si nga na nasa paningit tayo. Nangyari. Nalilingawan ko. Ay, tapos, posibleng iwanan ako kay ni. Si Sharamay Leron. Ano ba yan? 5:45 nin morning. Kasabay po mga tugang si Sharamay Leron sa paningit sa Morning Hirit. Good morning, Shara. Good morning po, Tito Henry. At yung mga paraan tabay, aram daw ni Don na pwede pala ikagadanaan sobrang pagpusngak o pagngarak-ngak. Basado sa National Library of Medicine, bagaman napakabihira, alagad may mga documented cases na fatal laughter na nai-record sa medical history. Saro sa mga naging kaso kay ni iyo kan taon 1975 kung saan sarong British man ang nai-report na nagadaan dahilan kan sobrang paghalakhak mantang naghihiling nin comedy show. May nagkapirang siring na insidente man ang nai-record sa nagkapirang nasyon sa Europa asin Asia kan 18th asin 19th century. Sigun sa artikulo kan
National Library of Medicine, ang sobrang pagngarakngak ang pwedeng magkausa nin sobrang stress sa puso o utak nin tao na nagre-resulta sa cardiac arrest o stroke, kung saan mas common man ini sa mga taong may dati ng kahilangan sa puso. Sabi ka diba, laughter is the best medicine daw. Pero mga ka-GB, huwag sobra. Baka maging pasyente ka. Yan po, VP ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara Maylaron. Marhay na aga. Di pala dapat makasobra. Di dapat makasobra. Mga tugan sa ulok, delikado. Baka maging pasyente ka. Thank you po, Miss Shara Maylaron sa paningit sa Morning Hirit. Alright, sige. Basaon taon na si Bapang mga greetings. Ngunyan na aga di po mga tugang sa indong programa. Good morning, BP Henry M. 1 month iyan maabot digdi sa Manila from Rolly Alvarado ng Pasay City. Leman migo, karoon ko man sa nito. Pinadara dyan ta, siyempre may ma-augment gayon. Baka matindi sa rally dyan. Ano, parang crystal clear. Si Miss Alexis, sinabi mo na friend mo, si Miss Alexis dapat latuson ko in English na. Sisay daw tabi ang mariparo kan mga solar na nagpigralaag dinda sa gilid kan mga tinampo. Grabe pundido na digdi poon sa barangay Taisan, pasiring po sama nito. Sige po, tayo ihab. Sa Monday, tawan takadoon yan ha. Okay man po ang signal digdi sa bugtong, loud and clear. Oh, very good ka mo. Sir Henry, sobrang ulan dito sa Albay, magdamag talaga. Maringan ito dahing badi. Ha? Maringan ito rin nagbabaha. Dipisil talaga ang dipisil, good morning, dipisil dapat konsensya ang kalaban. No, pigmimindaw ka inin na listener tang saro, ha? Good morning, pakiabot man tabi sa Bapakan Batan kung rin kami pailawan. Ay, nako, magalat-halat lang po kamo ha, mga taga Batan. Sige tayo forward na tabi ni kay Ans Galero. Okay, 5:48 na, nasa linya po mga tugang ang dagdag na report. Kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, mauranon talaga. Talaga? Pasiring sa 3rd District, sirto na naman ka ni Kunday ni Magpundo, sumayon unit. Yadi. Bata may sinkhole naman. Anong oras sa iba ganit pa din alkas bago nag-report mga pasado alas 5 mauran? Hanggang niya nag-uran? Pakusog ang bagsak ang uran? Mauran, napasok pati. Okay. Sa mga dagdag niya tong barita ta BBP, dakulang bagay talaga ang pangadyi, intercession, kan pag sa Diyos, kan mga serye na mga nangyayari sa tinampo, lalo na kung pirmi-pirmi na sana, dahil na nagkakapurundo, iguanin mga buhay ng nasasayang. Matatandaan ka ito, ang kalabaan kan Maharlika Highway, puundig di sa boundary kan Uwas, asin Pulangge, boundary Agos, haros sunod-sunod baga ka ito tabi BP ang mga aksidente, tricycle, binundol nin truck, may gadan, tuminaririk so tricycle, sinunda naman inik, hindi kadakol pang mga aksidente, ang ginibukan mga opisyalis kan na barangay, lalo na kan barangay Ubaliw, nakipag-coordinar sa simbahan, asin bindisyonan sa pagkiki holy water, binalde na holy water ang ginamit, big pangajian sa tinampo, pagkatapos pigwisikan kan holy water. Hirak nin Diyos tabi BP, uminagi ang mga bulan, dahil naki mga insidente o aksidente, ang siring na intervention kan kapadian na pagbibindisyon sa Maharlika Highway, naging epektibo lalo na sa accident-prone area. Ngunyan, nangumun-ngumun na tabi BP, may nangyari man ki aksidente, pero ini talagang may halo ng milagro dahil ang tasulunadan kan MDRRMO kan Piudoran pinagmamaneho ni Sir Noel Ordoña,
sinalpok maninin kapwa lunadan, buminaralintok nagtaririk ni nagkapirang bises, na paghuna mo, kunilingon mo sa lunadan, day ka mapinsar nam day nin irido o disquido. Kanso kumalma na pagpundo kan pagtaririkan auto ni Sir Noel Ordoña, luminawa sa Sir Noel Ordoña plaso apat niyang pag-iriba kailangan kung anong peligro sa buhay ni gas-gas wara. Kaya dakulao na pasalamat sa Diyos na arog katong aksidente dahil kinangyaring maraot sa buhay sa mga lunad kan pinagmamanihong behikulo ni Sir Noel Ordoña Tabi BP. And pagkatapos nga ni kaito, Kasi rin di mo nangyari yan. Grabe napangyari ang kay Sir Noel. Sa bagay, kung kaya may mission pa si Sir Noel Ordoña kung nataarog ka yan. Igapasan mission sa kinaban na ini. Wara, diba? wara duguan, wara dinara sa hospital. Yes. Oho. So, Apat ang kairiba niya. Paguli sa Pioduran, back to work. Okay. Wara ning kuan, pero so auto, pirang bataririk sa tinampo. Oho. Grabe, Magusugod sa pagkabangga sa iya, Kuya Jimmy. Magusugod sa pagkabangga. Magusog sa pagkabangga. Oo. At tuminalbo, pagkatapos nagbalintok. Grabe, Ay, pagluwas nako. Anong klaseng auto ini, Jim? sa arog kan autong pigmamaneho mo, Pick up? Argan mobile? kan auto mo. Di pick up magayan, di ba? Arog kan ikan auto. Bako arog kan. Ayo, Pick arog up. kan. Pick up. Okay. Pick up truck. Okay. O sige. Kung talaga, may mission pa si Kwan. Ikaw pang mission si Mr. Noel Ordoña, kaya araw ka ng kanya. Wala sa kitama. Di ba? Salamat sa Diyos nga okay. araw ka nangyari. So, siguro, yun na nga niyan. Dako lang bagay talaga na ang tiwala sa Diyos. Dako lang bagay. Tamala ini, tranquilo man gira, tarangkilo so mga lunad. Yan tabi, bipian sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas, diba? Yan na, sarong klase na sabi nga, dapat ipagpasalamat, milagro, palibasa ini si Mr. Noel Ordoña. May gusini, buda, dedikado sa sayang trabaho, pag minatrabaho dyan sa Banwaan Computeran. Okay? O di, sige. Kwa na, anong oras? Mauran talaga dyan, ha? Mauran talaga. Maray pa inapot ko si Alexis Casbao kung nata mauran mo niya na aldaw, ha? Good morning, wala pong ulan sa Ligao area. Greetings from Tastas. Ayun, so mga taga Tastas Ligao, ha? Good morning, Tabi. Wala daw ki uran, ha? Good morning, wala ka mo national news. Ay wala po kaming headlines. Ngunyan na agata si Padingmar de la Cruz, medyo kwampa, may namatian pa. Mga tugang kaya di po kita ki headlines Tabi sa national. Ngunya na pagkaga. Anyway, 6 minutes na lang, mabareta na po kasala, talaton lang po nindo ha. Sa tuya tabing newscast, ngunya na pagkaaga, mga tugang sa GB News Express, handa naman ang sa tuya tabi na mga bareta, ngunya na aldaw. Hello? Hello? Hello, good morning. Ay nawawara. Maluya ang signal, surit pasensya na ah. Tigil sa kuyang kinamumugtakan sa hotel na na-check-inan mi, maluya ang signal eh. Maluya ang signal kan sa tuya tabi na umbari nga rin na-receive ko na sa headline ni Angel na Mustasa mga tugang kas bago pang 5:30. Okay, ngunyan medyo maluya tabi ang signal tabi ha. Okay, basta na. Anyway, kaya lum ini na sa muyang na estaran na hotel digdi sa Quezon City.
mga tugang ngunyan tabing aldaw. Okay, sige, 5:55 oras po sa Pilipinas. Good morning daw sa mga taga Tiwi. Yan, nakamonitor nga kami ngunyan sa Tiwi sa paagi ng Sarong Transistor Radio. Yan, good morning ha. Uy, sa mga nakatutok pa lang dyan sa 106.9 WGB sa Tabaco City, maray na aga po sa Indogabos ha. Buda tabi sa mga yaon dyan sa syudad nin Tabaco. Good morning. Tabi sa Indonga Min, ngunyan pong aldaw ha. So mga travelers natin diyan tabi ha. So mga travelers in the morning, mag-ingat po, luway-luway lang kita sa mga pagmamaneho. Alright? Tangani po na day kita ki problema tag pag mauran baga, medyo makuan ang tinampo, mahalnas ha. Domingo Bosquit, good morning daw. Bation ko lamang kuyahin si Mama dyan sa Gaba, Rapu-Rapu Albay, ha? Na si Emilia Bosquit. Yan, ha? Good morning da sa sayang ina na si Emilia Bosquit. Yan po sa Gaba kang Rapu-Rapu Albay. Si Margaret Cristo, good morning tabi. Pa-shout out dyan sa Bulo TV Albay. Estela Apoli, good morning. John Quinto, Rosalie Magalona. Good morning po, sir. Yan. At saka good morning kay John Quinto, ha. Sabi man ni Eleanor Balbin Bueno, happy wedding po sa pamangkin ko na si Ma'am. Happy birthday po sa pamangkin ko na si Ma'am Annalyn Balbin. Sorry king di kami nakadyan sa Karamuan Katanduanes. Karamuan Camarines Sur. Now po na November 15, again, happy wedding sa inyo. Then yung mananggat, ha? Yan po sa Karamuan Katanduanes. Sabi ni Eleanor Balbin, happy wedding daw kay Annalyn Balbin. Alright? Irene Jacob, good morning sa mga taga-Kilikaw. Lalo na sa pamilya Madilar. Yan. Okay. Cora Balaoro, good morning daw. At saka sabi ni Karen Joy Sadile, clear po, Sir Henry. Good morning. Irene Artiaga, pa-shoutout po sa Artiaga family. Thank you po. Okay na? Okay na. Emelina Ludana, Castuera Ludana, good morning daw from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Yan, ha? Good morning, tabi sa mga taga Bagong Bayan, Daraga, Albay. Okay? O di, salamaton tabi, sa padagos sa pagtutok mga tugang sa tuya na programa. Pasensya na kamot, naputol ka ngaya po. Pasensya na po kamo ha. Naputol ka ako sa bago tanag. Sabi ni John, nag-fluctuate daw sa kuryente. Tapos pag-fluctuate kan kuryente, yung inabutan, nag-restart mga tugang sa mga computer. Ha? Kaya pasensya na po kamo ta. Alam talaga ng problema ta, mga tugang, hindi po diyan po sa probinsya kan Albay. Okay? O bueno, mabareta na kita, sandali lang, gari oras na, alas 6 na tapuson ko lang ining mga reactions. Sa UWAS, mauran man, digdi. Good morning tabi sa mga taga-UWAS. So, operator kang WGB. Rafa? Okay. Wala pong ulan sa ligaw. Ayan, okay, nabasa ko na ini. Good morning daw sa mga taga-Pulangi. Uy, good morning mga taga-Pulangi, Albay. Okay na? O sige, mabareta na po kita, mga tugang para sa GB News Express. At mga istorya sa satuyang pag-aagang, ngunyan pungaldaw din Sabado, masunod na, magalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:02 ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta digdi po sa GB News Express. Department of Agriculture sa Bicol wara na monitor na paghiro sa presyo kan mga produktong agrikultural matapos ang deklarasyon kang National State of Calamity sa Pilipinas. Mga munisipyo mantinidong apektado kan power service interruption sa Albay nasa anumpa. Legazpi City Eye Center kayang mag-akomodar ng 30 pasyente kada bulan para sa libreng cataract surgery base sa indang partnership sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Sa lado national, Palasyo, inapod na hearsay ang aligasyon niko kay Presidente Marcos. Department of Justice handang ibugtak sa Witness Protection Program si dating Congressman Saldico. Sa ibang nasyon, pagbalik sa normal na operasyon kan aeroperto sa US, posibleng maghaloy pa. Business News, Dilensya, kan mga bangko sa nasyon naglangkaw sa laog nin siyam na bulan. Health News, pagataman sa salud kontra diabetes, aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal anong papong mga munisipyo sa Albay ang mantinidong apektado kan power service interruption dahilan kan pagrapado kan bagyong uwan. Inibase sa datos na ipinaluwas kan Aleco na sa sendang Facebook page kung saan apektado ang power lines kan mga barangay sa kan Malinaw, Tiwi, Matnito, Villar, Uwas, asin Piodoran, Albay. Mantang base man sa partial power restoration, nakabalik na ang kuryente sa 53 na barangay kang Legazpi City, 30 sa Daraga. Nakabalik na ang kuryente sa 53 na barangay kan Legazpi City, Kasarabay, Andaraga, mantang 20 sa Santo Domingo, 19 sa barangay sa Tabaco City asin Ligao. Apera kay din na pailawan naman ang 16 na barangay kan Kamalig, 13 sa Ginobatan asin Bakakay, 8 sa Malilipot, 7 sa Pulangi, 3 sa Rapurapo asin Saro sa Libon, Albay. Mientras tanto, Department of Agriculture sa Bicol kinumpirma na daw nin paghiro sa presyo kan mga produktong agrikultural matapos ang deklarasyon kang National State of Calamity sa nasyon. Dagdag na istorya kasabay po si Angel Mostaza.
Wara ni na mo monitor ng paglangkaw sa presyo ang Department of Agriculture sa mga produktong kaibahan sa ikagpautog na price freeze dahil lang sa deklarasyon pang National State of Calamity sa Pilipinas. Ini ang informasyon na itintaw sa DCGB News ni Lizelle Guarin ang tagapagtaram ka na hensya sa rehiyon kung saan kaibahan sa mga pigmomonitor ninda ang pamresyuhan kana turingan, tilapia, yellowfin, tuna, mga karning origa, manok, asukar, kasabay pa ang sibang pulang sibuyas, bawang, mga bagas, bunay, asin, and lana. Sa ibukang kawaranin pagbiro sa presyo, makalis ang Super Typhoon 1. Padagos man giraray ang pagbabantay kasi ilang bantay presyo team para masiguro na kasunod naman ang mga partinda sa ipinagsalaan na presyo at wara ni nag-aaproduksar kang pagkakataon na magpalangkawa ng presyo. Mga dadagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang nasa 30 residentes ang kayang maakomodar kang Legazpi City Eye Center kada bulan para sa libreng cataract surgery matapos ang ginibong pagpirma nin Memorandum of Agreement sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Sigon ini kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, ang programa bako sana para sa mga senior citizens kundi pati sa mga individual ng edad 30 paitaas, dagdag pa kan alkalde na ang mga interesadong residentes kay puan nagpairarom sa screening sa Legazpi City Hospital asin magkakuan ng rekomendasyon hali sa resident physician tangani na madeterminar ang eligibility sa operasyon. Mientras tanto, may dagdag mga tugang na report hali po dyan sa lawas. Dumang kita sa Tercer Distrito Canalbay, kasabay ang bareta ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Come in, Jim. Alas 7 oras mga tugang sa Pilipinas, babalikan tapos toon ang istorya ni Jimmy Nasalita. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Kami Joshua. Nawala. Babalikan tapo toto ang mga istorya hali po dyan sa luwas. Oras, mga tugang 6:07. Oras po sa Pilipinas. Mabalikan GB News Express. Magalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 13, makalipas ang alas 6 ng pag-aaga. Balikan ta ang report ni Jimmy na salita hali po dyan sa lawas. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Mientras tanto, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Pasok. Yes, Bibi, good morning. Matapos ang nagkapirang simana na pagkakasuspendir, sa ngunyan, maugmang pinag-anunsyo kan lokal na gobyerno kan Darag Albay sa paagi ni Mayor Victor Perete ang pagiraray na pagpapadagos kan na programang Lakaw Pidal Daraga Car-Free Sunday. Kung sain kada aldaw ni na Domingo, pwelong makapag-ehersisyo ang publiko digdi sa kahalabaan kan Duterte Road, magpoon sa barangay Tinitayang, sundo sa may pag-iluluwas kan barangay Busay sa munisipyo kan Daraga Albay. Matatandaan, nagkapirang Domingo ini na kansilar ahil tas ilos na Domingo iyo ang obserbasyon kan undas. Sunod naman na Domingo,
uminagi si Super Typhoon na Uwan. Kunyan na medyo marayray na ang kamugtakan ka na panahon. Pero anunsyo kan lokal na gobyerno na ipagpapadagos na ini sa agang aldaw ning Domingo. Ang Lakaw Pidal Daraga Car Free Sunday, igigibo ini kada aldaw ning Domingo, pagpoon alas 5, sundo alas 8 ang pagkaaga. Kung sa'yo ang nasabi ng portion kan tinampo, ipigsasarado sa gabos na klase ng vehikulos para sa natawan ng dalan ang mga gustong mag-ehersisyo, walking, jogging, bisikleta, asin igwaman ng libreng Zumba station, kapartner kan lokal na gobyerno ang DUIPESR, partikular na si Dean asin Zumba instructor Dean Carina Zales. Kung kaya sa ngunyan, sa aga, sa Jalauman, na nagdakol-dakol naman ang magpartisipar, dahilan nagkaperegal daw ini na suspendir at least balik naman sa pag-ehersisyo at mga taga-Daraga Albay asin bukas man ini para sa publiko. Nagkagsabaran na Joshua B. DCGB. Yan, tras tanto, mga tugang, yaw na po ang report ni Jimmy na salita hali sa 3rd District, Albay. Jim, good morning.